Romte bung 12 châng 1 apat châng 15 chan. Khenkhatna thupi: Khrista ah hinna thak. Châng 1. Chutichun, suapite, Pathian zangaina ziakin kithoina hing leh thiangtho leh Pathian pom tâk dingin la taksau chu kilan dingin ka don la hiu. Zia chu thagau lam ah la biakna dan ding him uh ahi ngal a. Châng 2. Zia khawvel dan gual ah hin um kiu inla, Pathian doi gual, a pha leh pom tâk leh a bukim chu la het theina ding un, la lungthim uh siam thak ah um in, hung danglam zaw tau in. Châng 3. Hepina piak ah ka umna jâl in, la leng ua kiang in zia thu hi ka gen ahi: La lak ua kuama ama hina khêl ah kingaisâng lo ding leh, Pathian in ginna a hun piak dungzui ah dik tak in kingaitua chiat zaw tau in. Châng 4. Taksa pakhat ah hin bâk chuam chuam a um a, zia a bâkte nasep chu a kibat lo chiat gual in. Châng 5. Zia gual ah chun eihaw hile Khrista taksa pum khat ah um in i chang chiat un, bâkte lak ah pang i hi chiat ui. Châng 6. Lungsiatna eimau ah piak ahi dungzui in thilpiak chuam chuam i nei chiat ui. Tichun, thugen ding i hi chun, i ginnau tawh kiphut tawk zel ah gen in. Châng 7. Nasêm ding i hileh sêm mai dingin, zilsakna lam ahi chun zilsak mai dingin. Châng 8. Mi til hât ding chun mi til zel mai henla, thilpiak lam ah sêm ding chunle phal tak in pe mai henla, lawi upa ah pang ding chunle taima tak in sêm henla, zangaina tâklang ding chunle thanuam tak in tâklang mai hen. Khen nina thupi: Khristian teptena chu. Châng 9. Hepina chu dawha pang lo hi henla, thilphalo chu haw inla, a pha chu tudet tau in. Châng 10. Unau kihepina tak tak chu nei in, nunnêm tak in kingaina tua chiat unla, kizatua dan thiam tak in um khawm chiat tau in. Châng 11. Kukalna lam ah kilep hât lo in, lungthim tak ah kipumpiak in Lalpa na chu sêm un. Châng 12. Kinepna lam ah chun kipâk tak ah um in, thokna lam ah chun thuak zo tak in, gunchu tak in pauchap zing un. Châng 13. Mithiangtho tasamte chu hawm unla, malzin pha tak in zin tun un. Châng 14. Nangmau hun sugentheite chu maljawl unla, hânsia law kiu in. Châng 15. Kipâkte chu kipâkpiu inla, kapte chu kappiu in. Lalpa'n a thu thiangtho i sim thâkteu chu i chan chiat ua dingin mal ei sawmpiak ta hen.